on fire. Tiene otro pinto más. Una captura hermosa. Tiene otro pinto más. Broche de oro que le dije al hijo mío, y miren qué hermoso ejemplar acabamos de capturar. Debe estar, según esto, están a 2 libras, pero vamos a usar una pesa que tiene mi hijo, que es mucho más, un hermoso machito. Mira qué lindo está. Ejemplar.